Хәерле сәгатьтә эфирда Ишембай яңалыктары, студияла Алина Садреддинова. Иң тәүдә сыгарылыштың төп темалары хакында кыскасы. Үсмер егетләрне бар яктан һынаусы хәрби ялан йыйыны асылды. Смакай авылында яшәүче Рәхимә Фәйзуллина үзенең күркәм юбилеен 90 яшен билдәләне. Икенче ханлы башкорт гимназия интернатында Һабантуй байрамы оештырылды. Ел һайын 10 класс укучылары өчен хәрби йыйындар үткәрү матур йолага әверелгән. Хәрби ялан йыйыны ниндидер дәрәҗәле үсмерләрдә төрле яклап һынай, буласак солдатты хәрби хезмәткә әзерләү этаптарының береһе булып тора. Ошо көндәрдә Радуга балалар һавыктыру лагерында үткән саранан безнең киләһе язмабыз. Сараны асу тантанаһында хакимият бүлеге вәкилләре, хәрби комиссарият һәм мәгариф бүлеге җитәкчеләре катнашты. Мәртәбәле кунактар буласак ил хаксыларына үзләренең изге теләкләрен җиткерде һәм ялан йыйыны әзерләгән һынауларны егетләр уңышлы үтер һәм киләчәктә ватаныбыз хагында уяу торыр, үзләрен тик яхшы яктан гына күрсәтүләренә ышаныс белдерде. Если вы научитесь некоторым азам и основам прохождения военной службы, и, как я уже сказал, это будет вам на пользу. При этом я еще раз вам говорю, как и предыдущие такие мероприятия, не забывайте соблюдать меры безопасности. И то, что вам ваши наставники и командиры говорят, это необходимо выполнять и их слушаться. Буласак солдаттар тантаналы марш менән тигез сафтарда атлап үтте һәм күрһәтмә сыгыштарын тәкъдим итте. Хәрби ялан йыйынын асу сараһы үзе бер байрамга әверелде. Яшь егетләргә үдешмәкәр артистлар үзләренең матур концерт номерларын бүләк итте. Тормыш хәвефсезлеге программаһы буенча буласак солдаттар ялан шартларында берничә көн дәвамында физик күнекмә, тактика әзерлеге һәм башка дәресләр аша хәрби белемнәрен камиллаштыра. Хәрби яланда улар уку елы барышында алган белемнәрен практикала кулланып, үзен ысын ватан хаксыһы итеп хис итә. Алина Садреддинова, Илназ Беккужин, яңалыктар сыгарылышы. Ошы көндәрдә Ишембай калаһында Башкортстан Республикаһында бәләкәй һәм урта эшкуарлыкты үстерү һәм яклау дәүләт программаһы сектәрендә эшкуарлар өчен семинар оештырылды. Эшкуарлык өлкәһендә белемде арттыру максатын куйган был сара бизнестың хукукый аспекттары темаһына арналды. Семинар барышында шәхси эшкуарлар сауда өлкәһе эшмәкәрлеген билдәләгән канунияткә кагылышлы һорауларга җавап алды. Семинарның алып баручысы Башкортстан юридик компанияләре Республика ассоциациясе рәисе Владимир Вишневский белдерүенчә, бындай саралар эшкуарлык өлкәһендәге байтак мәсьәләләрне хәл итүгә булышлык итә. Гомер буе дөнья мәшәкатьләренә, тормыш ваклыктарына зарланмай һәммәһеннән канәгать булып, тырышып хезмәт итеп, олы хөрмәт казанып, гомер юлын үткән Рәхимә Фәйзуллина ошо көндәрдә 90 яшьлек олы юбилеен каршыланы. Тырыш хезмәте өчен медалдар менән дә бүләкләнгән ул. 10-нчы тиҫтәне ваклаган Рәхимә Муса кызын район хакимияте вәкилләре һәм Смакай авылы әгънәйләр оешмаһы котланы. Безнең иҗади төркем дә кунакта булып кайтты. Киләһе язмабыз ошо хакта. Бүгенге көндә Смакай авылында гомер итүче Рәхимә Фәйзуллина үзенең күркәм юбилеен 90 яшен билдәләне. Рәхимә Муса кызының ошо гомер аралыгында кисергән язмышы үзе бер риваяткә тиң. Теремек, уңган, бар кешеләр тик яхшылыкты гына күрә белгән инәй менән һөйләшүе үзе бер бәхет. Күпте күргән, күпте кисергән инәй һаулыгы какшап торуга карамастан, салт зиһенле, яхшы хәтерле, юр һүзле булуы менән хокландыра. Үткән тормыш юлының һәр минутын кадерләп искә ала. Bizi 13 yaştan başlap besen sabırga düşürdüler. Sonra besen bitti arız saptık, arız bitti bayzay saptık, külte taşınık, zirna taşınık, kışın kayna atlar yege başlanım durayıp, kündü külte taşınım, tünne zirna taşınım, koldan giderse işlep, kalkozun yaylap, 7 seneler bitti, mende özün kayna,
Türlü işlerinde de katıştım, zavskılatta buldum. Erbizinli komissiyalarla yürünüm. Әйтергә кәрәк, Рәхимә инәй тормыш иптәше Гайфулла Фәйзуллин менән 64 ел иңгә-иң терәшеп, матур гомер кисереп, 7 балага гомер бүләк иткән. Әллә bir-iki oturup söyleştik de ben de rızalaştım, o da rızalaştı. Bizim alaytık balay ipteşleşip yürürlük vakitte bu bana bek matur yaşanak. Ol bir hüzeyte bilmenim, min hüzeyte bilmenim, talaş degenden benim bilmenik. Ol da min de hin kaydalan, min kayda deyip izleşip de yürümenik. Vakitinde kayttı, vakitinde gitti. Şulay yaşanak, matur, Allah'a şükür. Ата-әсәһенең кешелеклеген, акылын алып, үскән балалары ла тормышта үз урынын табып дөнья көтә. Әсәй атайымдың иң өлкән кызы инде, улы балаһы, тәүге шатлыгы. Шуға микән бер авыр һүҙ ишетмәй яшәнем, менә үҙем хәзер 60-ты үттем. Әсәйем мине ҡыйырһытып бер генә һүҙ дә әйтмәне. Шул тиклем изге күңелле кешеләр инде. Шуның арҡаһында үҙемде бәхетле итеп тоям. Атайыбыҙ бик рәхимле кеше булды. Ауыр һүҙ әйтмәҫ ине. Шағир, импровизатор булды. Үҙе сығарып йырланы. Шундай бәхетле ғаиләлә йәшәнем. Рәхмәт бөтәһенә лә үҫтергәнеңә, шулай матур тәрбиә биргәнегеҙгә атайым менән. Бер-береһен аңлап, шул һөйләшеп, взаимопонимание, шуңа шул, наверное, уларға иши ярҙам иткәндер. Оҙон, бәхетле ғүмерҙә йәшәү серелә инәйҙең күңел, йөрәк сафлығына барып тоташа. Уның тормош юлы йәш быуынға миҫал була алырлыҡ. Ниндәй генә ауырлыҡтар осраһа ла бирешмәҫкә, тормошто, кешеләрҙе яратырға. Оҙаҡ йәшәү сере тап ошонда ти 10-нсы тиҫтәнне ваҡлаған ағинәй. Матур йәшәгеҙ тием, үҙемнең балаларыма талаша белмәгеҙ, ирешә белмәгеҙ. Ҡайҙа киттең, ҡайҙа йөрөнөң тип талаша белмәгеҙ. Бездән ул һүҙ булманы. Юбиләр өсөн йәшәү көсө, дәрт биреүсе сығанаҡ ул уның балалары. Әлеге көндә ул 11 ейән-ейәнсәренә шатланып, балаларының хәстәрлегенә, ихтирамына һөйөнөп йәшәй. Мин үҙемдең өләсәйемде бүгенге матур юбилей менән 90 йәше менән ысын күңелдән ҡотлайым. Өләсәйбеҙ беҙҙең өсөн яҡты ҡояш. Ул үҙенең һөйөүен үҙенең балаларына ғына түгел, мына беҙгә үҙенең ейән-ейәнсәрҙәренә лә тигеҙ бүлә белде. Һәм уның йылыһын тойоп, уның һөйөүен тойоп, беҙ мына шатлыҡлы, матур көндәр кисерәбеҙ. Һәм уға артабан да һаулыҡ теләйбеҙ, оҙон ғүмер теләйбеҙ. Һәм әлбиттә ҙур рәхмәт әйтәбеҙ. Алина Садретдинова, Илнас Беккужин, Яңылыҡтар сығарылышы. Икенсе һанлы Башҡорт гимназия-интернаты ағымдағы уҡыу йылын яҡшы һөҙөмтәләр менән тамамланы. Байрам уҡыу йылына йомғаҡ яһау ғына түгел, ә милли йолаларҙың, ғөрөф-ғәҙәттәрҙең йәш быуынға еткерелеүе менән дә мәртәбәле. Тап ошондай саралар уҡыусыларҙы, уҡытыусылар һәм тәрбиәселәр коллективын берләштерә, артабан эшләргә һәм яҡшы уҡырға бер этәргес булып тора. Һабантуй байрамынан беҙҙең киләһе репортаж. Икенсе һанлы Башҡорт гимназия-интернаты халҡыбыҙ йолаларын ихтирам итеүсе, һаҡлаусы һәм йәш быуынға еткереүсе белем усағы һанала. Шуға ла унда бер нисә йыл рәттән Һабантуй байрамы үткәрелеүе ғәжәп түгел. Шатлыҡтар күңелебеҙҙә, ал ҡояш күгебеҙҙә, килегеҙ, дуҫтар, ҡунаҡҡа, Һабантуй бөгөн беҙҙә. Уҡыусылар тарафынан әҙерләнгән концерт номерҙары байрамға тағы ла йәм өҫтәне. Сара сигендә шулай уҡ уҡыу йылы дауамында төрлө сараларҙа еңеп иң яҡшы тип танылыусылар, уҡыу, спорт алдынғылары тәбрикләнде. Һабантуй уҡыусыларҙың түҙемһеҙлек менән көтөп алған байрамы. Был көндө мәктәп алдындағы Һабантуй майҙаны ҡыуаныслы ауаздарҙан яңғырап торҙо. Раз, два, три! Сарала балалар Һабантуйҙың спорт ярыштарында ла әүҙем ҡатнашты. Һабантуй байрамының төп маҡсаты барлыҡ уҡыусыларҙы бергә йыйыу, уларҙа милли ғөрөф-ғәҙәттәргә һөйөү тәрбиәләү булып торҙо. Алина Садретдинова, Илнас Беккужин, Яңылыҡтар сығарылышы.
7 июньдә Мәскәү вакыты менән көндезге сәгать 12-лә Рәсәй президенты Владимир Путин тура эфирда халык һорауларына яуап бирәсәк. Кремльдең рәсми сайты хәбәр итүенчә, һорауларны телефондан шылтыратып, SMS яки MMS хәбәр ебәреп, шулай ук сайт яки махсус мобиль кушымта аша бирергә мөмкин. Тура бәйләнешкә мөрәҗәгатьләр бәйләнештә һәм классташтар социаль селтәрләре менән кулланучылардан да кабул ителә. Гаилә Көньяк район ара үҙәге 6 июньдә үтәсәк бердәм консультация көненә саҡыра. Иртәнге сәғәт 9 яртынан 1-гә тиклем Ишембай ҡалаһы Стахановсылар урамы адресы буйынса Рәсәй пенсия фонды халыҡты социаль яҡлау һәм мәшғүллек үҙәге белгестәре ҡабул итәсәк. Белешмәләр өсөн телефон 8-347-94 4-18-84. Ошоның менән яңылыҡтар хеҙмәте тамам. Беҙҙең ижади төркөм һеҙҙең менән киләһе осрашҡандарға тиклем хушлаша. Һау сәләмәт булығыҙ.